We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Hallelujah. Yan rabinaka sang-sanggolotu. Kerementan durirake na matagalele ni kuwa. Tabakarola kami ito na awan niyo ba kami di binaka kyo. Marota ka na kalaw yala matamay. Hallelujah. Au sangay maraw henay Linda songo ni matao mo.
muni na langit-langit ni mami kalau. Dere na kalau na muni. Ke mami labeti ke muni na kalau mga itame. Baka dere na muni tamuni santo dono. Santo dono. Santo dono. Santo dono. Santo dono ko chomo ni leubunga. Dere na kalau na muni. Labeti na kalau me baka turang ataki na muni. Dalameti koya, turang kira berama. Darama kira ngore leo, dama kadar darana no da kalau. Labeti ke muni ni mami kalau, ke mami labeti ke muni. Naka turanga, nama leo na kalau. Naka turanga, naka. Kim lau mai na kalau na yalo. E baka roko na kalau na yalo, baka moli me ke muni na kalau. Taki mami kila na kalau ni sega talen dua na kalau kata kemuni ni dera na kalau naka bina buka lebu ni singa dai na buka lebu na kalau na numun lisike mami no mami kalau me ke mami no muni tamata na kalau rau na kalau ni ke mami garabi kemuni ni kalau kabaka langalangi na tamuni ke mami labeti kemuni bina buka lebu na kalau na ngalala ni sulebe ke mami kero ni kavi kine be kemuni apa tabai ke mami Sama bina-bina ka baka lebu na kalau, saka na boso na kalau, rin kami tuba bata na kalau, di baka madal tarau na kalau na alolo komi na kalau, kim lau may kinam, kim labeta ka baka roro taka na damo ni sandon donu, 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 sandon donu na kalau, ni baro roro taki, kalabeti na kalau, kim baka dara na damo ni tamu na kalau, ni kili na kalau, melabeti na damo ni. Naka. Yung baka binaka bi kemuni ne mami kalau. Yung labeti kemuni ka baka dere na damuni na kalau. Naka turang. Tamay ki mami kim sa baka tambo hani bi kemuni ne mami kalau. Kim baka tamboro bi kim na songo ni ko na kalau turang. Na kene tege bu me damani daba na kalau no muni tau do na kalau. Na sera langati na kalau bi kim mami na baka tabi na kalau. Ka buno taga no muni boso bi na baka lemu na kalau muni ko na kina na kalau. Ka baka zakane mami bula. Na buka lebu na kalau rambula rambaka itabi na kalau nomni tamata na kau tamai na bos ni kalau na ngusulau na kalau na buka rautaka na kalau turanga na kena ngele dina beke mami na matani alu ke mami na mami kalau lutu na kalau na ngele na kalau ka kandre na kalau mebuo na kalau wole besar na kalau na kena baka wakatu na kalau beke mami nomni bosa bina buka lebu na kalau singa dai beira kena na kalau tigon nomni songo ni gona kalau beira semi tikumai na kalau na biau libu muni sa bosa na buka alu ke mami na mami kalau Naka bina buka lebu na singa dai na boleh kita baka tambo na kalau ne mami bonua ne matantu e nomuni ne mami kalau ni baka ka biti me kilau biti na kalau ni mbul na kalau ni leo bunga ko ki me masuta na kalau ki baka bauta na baka ka tura malu mukina kalau na kau ke dengan wai nganga na kalau malu mukina AIDS na kalau malu na be ka tau donga na kalau baka dere ka baka roro tagina da mani ki baka bina be kim na kalau na be sereki na baka lebu na kalau be baka bulu tagi baka na revival na kalau sa baka bina mitan sa baka ka na kalau Naka bina boleh muna sing dai turang amela beti na kalau kaparo tai kapaka dere na damuni na kalau sa nomuni na ngaunango ni mai tiko na kalau ni takadaka ni bosa na kalau ni be wawulidi ni be tumber na kalau ni be indusi maki be kimami na mami kalau kako ni ado nemna numba katamata me ado tukana la mami na kalau do patikina lo kimami kim lesu me be kimani kim bakal lesu kini be kim na bakaro roko na langi na der na kalau muni ndo bosa bi na katakitinga na ne mami kalau Ini dua kemasuk. Sekarang talan tu nada. Nanti cisu ngako sana mami turang binaka. Sama ia tu talan mami bukan bula usi bi endo ambonga. Amen cisu. Amen. Betul cikgu nanti dambe na sero ni kalau. Dapat apa binaka? Ni kana bos ni kalau. Nanti pergi mataka. Ibu kabu ina noloma. Turang kira marama. Daru bukan ngone lebe kena soli. Dapat kan bauta ni kalau sah. Babu itu kento nak kan. Dono mi bota di sekitar indai. Dasau mantang andak. Kita pakai nak kalau ni alat tamu satu waktu kayak kenda. Ena mataka ni kuwa. Na baka bina mataka ni tiko koha ena bi baka bulidi. Me baka sa daronga da tiko na ena mataka ni kuwa. Baka rautaka ni alomu. Nung lau mai ni kuwa na kalau ena bosa beku. Mai na zone 2 ke na zone na wasang bulka bitu wilkina na songsongolo te topata. Oni sa kinda ba ke na mataka bina ni kuwa. Hallelujah. Da baka bina kanta mai songo ni tau bina katoka na nonda wala ni isokalo nda baka bina kata ni kalau sa tiko na kenda maliwa na mataka ni kuwa. Lako mai na ala na namaki ni kalau na baka adora. Ena baka adokana na mumbula. Kena na ala na namaki ana mbuturara nambandua. Nuna baka adokaki na kalau.
No me va kurang buta kana basa ka veiko. Wakarota kana alo na kalau na bos veiko. Da kita bakir mandangana. Non dai tala irna nonda matambos ni gasera tingo. Rare binaka na mataka mandaka ni kuwa. Sa kinda bakiti ko na rai chisu. Da ba binaka talan rai totoka tun da matser. Da kinda bakir mandanga. Da ba binaka na ser totoka ka ting mai bikenda. Ram kekenda tiko na da torro bola ka tigani na ser ni klu. Au torto langa ngon gomo kinda bakir na wekanda era sema tiko mai na biau liba. Na bono da bangane se buru hem sama ambul tiko yani. Ena lomani palle tingo na wala senta kino e suwa ebiti. Msa ba binaka taka nyona marre tiko na ngaunongo. Baleta na kalu sa baro taka tiko na tuku dono. Membaletiko no mo beba kurang buiti ke tiko na no ngauna wara ka tukina na klo mena boss veiko na no klo total manda sau na be kani ninda kinda bakira tiko na be kani kara sema tiko mena biau libulingo o sing tarabang balabang ngauna o siritir to nanda to timini IT merto ka tiko mena tuku membaletike na lo mani mada Nisa mbulobinaka na itukutuku me kadibaki membaleta na nonda venga ravi ena loma ni madawa ongo. Na singa moniti, enda sa veva kaungeti menda sema bata ena nonda lolo kena masu waka isongo lutu. Tu siti ena vitu na kaloko ena ya kavi, na vuli ni value taki se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena ya kavi. Na vuli ongo e waka na mata ena nonda ivola ni veitumberi se cell-based manual. Ongo ena vukuni nonda waka rau kina veva kalotu taki ena vana singa teki vutiko ena singa vokilulu. Teki vutiko ena mbongi ni vokilulu na nonda poro karamu ni veva kalotu taki ena vana mbongi. Ena ngaravitiko ena nonda vei wasi ni koro. Ena teki vutiko na lesoni ni tutu ni tamata ena isera usab-saba ni kalou me adhawa na lesoni ni papitaiso tombun romudi ena oti ni mbongi. Ena ngai mai ngarabi tau dhoko tiko na nonda sakrimende ni papitaiso veira na nonda yalovo. Ni oti na lotu ena singa tambu mayongo. Ena singa wakarawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka leilai. Ena waka edhori tiko kina na nonda masu waka isonga lotu ena nonda valni lotu. Wasni koro ena venga rabi tiko ena singa wakarawai mayongo. Wasni koro ono, vitu, walu, diwa, kenatini. Ongo embaleta tiko nga na nonda waka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madha o mayongo ena mai soli vuna tiko kina o Reverend Manasa Kolibuso ena lotu ena mataka. Na nonda ngauna ni lotu. Na lotu waka wawalangi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu waka viti ena vima manitini. Kei na lotu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena yakabi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Bete dini bakalo ena matak ni signi kuan dura kana ngundu marota kani susung itu ena lomba ni dona raiwotu kapakam bota na nonda dau tiba kana ka nonda kautu mai nonda sol nonda kana bandua ni lago tu nonda lesoni soli kuwa au kere mo na dingo amase mo wakatara mantakana elo morongo da nandona chibol tambo bidan chibol tambo na kautu chumai weekend di kuwa ena malakai au kala sa leson rongolebu na malakai wase tolu tikine tini au na tosu bakala kita ki mai na tikine ndua ka chikwa kona pasen kulu mondo rei damanda
Au na talana nungu italtala kana dara makokokoe na sala e matangu. Ia na turanga o koe ndou saba kasangara e na lako ba kinda dala mai ki na nona vale tambu. Io e na lako mai na italtala ni bela lati o koe ndou sa rektaka sa kako choba ni leo bunga. Tikine rua, io kodei me na yalonde e na singa ni nona lako mai. Io kodei me na turawa ni sa reirai mai kokoea. Ni sabakana nona mbuko wanga na ndau saba kula kokoea. Kabakana nona sobu na ndau saba isulu. Ni baka sama takatiko na wasini volongo ngai muri sartiko na tikine tini. Nangono baka na nanu chikina baka nanu takatiko na wasini kalau ngai lutu be yau se fosse be na kalau. Na nona be telebi na kalau, nona be ba kurang buitaki. Rawa ni ndana baka rau taki kenda. Menda nama kan yuko era ni takaba, era ni telebiko, era ni kota mana ba kurang buitaki. Ia na wasini kalau ngo na tikina ngo. Mai tukuna chiko ni nduna tatao lebu. Dan rete na tikine bitu. Dona tatao lebu era ni taroba nona sebesuka na lingani kalau taroba nona beba kalau ngata kina kalau bekenda. Engan reba na kalau meta lebi kenda, mbuli kenda kangan reba kwa me mendo mali weekend me tiko tike kenda ka koto nona beba kurun buitaki. Me da makan dindita na bingona. Tikine bitu na beka ne kaya bangko na bosoni kalau. Ia manangauna ni no mundo ngase. Do sabu kita ninga manakaka usalesia. Kasasenga ni bakang bauta. Dua ya na tau bakang bauta. Do lesu mai beyau, sangkai ka do lesu mai beyau. Au nangai lesu ya ni be kemdo. Saka ko coba ni leubunga. Yendo saka me ke to lesu bakai be. Endoli na tamata membuta kodi ko na kalu. Yendo ambuta kodi au. Yendo saka ke to ambuta kodi kemuni bakai be. Do sambuta koda na singana kina manrali. Daylight robbery. Kila nyo toro baka mamanda o baka wele taka na nomdo koto mai na ulu matua se na nambandua ni nomu yau mo koto mai bona kalau endam buta kota chiko na kanda donu menona na kalau ele siena kalau na nambandua tau doko menona e baka dar kino kwa no koto mai nomu nambandua o mai roko na kalau baleta na kalau daronga tu na buna na buna baka babalangi ni kalau kwento singani reido kwa na kaisau e reido kwa na yalo. Ni laga mai na beo kani laga mai na borau ni alo na muroko na kelu. Laga mai na mutei baka na mukana bandua. Tei baka na muroko na kelu. Singini koya o raida cenguri o koya ko raida cenguri o solio bi koya. Ko nga na kai baka longa takana elo. Na tikine tini kai banga no kelu. Do ko te kede mai na singa na kina lololo. Me soki na kakana na nongo vale. Ka baka tobole ya umanda kina saka ko chova ni leo bunga. Se una ndolava se sengai na katumba ni lo malangi. Ka sobara ka be kemdo na kan be baka longa taki. Mena sautun dina sara. E baka tau sartinga na kina ndola lo malanga. Na nda rokoba na kalu na baronia londa binaka. Menda mai suleki na kana bandua wana kalu. Sura tikenda menda duba na masu. Na masu todo ko tamai ke mami. Kim baka benda binaka taka no muni bosa na kalu na mataka ni kuwa. Kim sabang bauta na kalu na nindo ngan reba baka lebu na kalu muni telebi ke mami. Itu na kana kalu kim bulida beira na kalu. Era liu be ke mami na mami kalu. Era ndo bengarabi na kalu no muni tevale se no muni serau na kalu. Nonda sing ni maroro na kalu mera baka bauti ke muni na kalu. Karoko ke muni. Nonda singa na ke nonda mandral na kalu. Taro bi ke muni na kalu. Na no muni baka lu ngatakira. Santo na leso ni lebu na kalu. Sabaka benda kata na kalu. Ni baka lu ngatakira na lube muni na kalu. Nonda koto men rakana bandua. Mera mai sole nonda sole binaka na kalu. Ni baka lu ngatakira na kalu. Ni mai tiko na kalu. Ni bosi be ke mami na mami kalu. Me kako ni ada ni na numanga baka tamata. Me ada tinga na lo mami ni. Ki mami labeti ki mani kapaka dere na tamuni ni mami kalu. E masu ku muni chisu kwasa ka mami turra binaka. Sa tala me ni baka bula usivi endo mbonga. Amen. Sa sureti
Hallelujah, hallelujah. Oni dondonu kasapsapana ne babi kalo. Mamila beti kimuni na kalo na singa dai ni dondonu na hadamni. Invaro rota kana hadamni na kalo na bole ni sapo rota kana leke mami. Na buku no muni bossa na kalo melutu na kena gelendina na kalo na matani leke mami. Les no baro rok na langi na deder me no muni ne mami kalo. Ke mas no kumuni chisu kwasa na mitura binaka. Sa talanga me mbaka bula wasiwi endo mbonga. Amen. Da toro chino ndambe. Kando kai na veia na matangani kua meu kinda baka na turani tal ngase na asa sabara na tal Joseph naka ke rendini. Do man sau na bekani. Da baka bina kataka. E bitu ni kua lewur pambulai manito mate. Daronga tukuna nonra buna daronga tukuna tukunialo. Da baka bina kataka ni kalau sa kabu chuko sa baka ndure chuko buka na tamati ni kalau very humble. Ina kalau sa baka yang takira chuko. Da baka bina kataka ni sengola ngai biti buru-buru talanga. Sengola nra pambulai baka yangor sa pambulai tal chenga baka yalo. Na beka ni au sureti kan da mentana tu da ki mantanga nira langsung buti ko mai na tamati ni kalau. Da baka so mantanga bona kalau. Da baka bina kataka na da binaka. Karang garama chuko na tamati ni kalau. Na kena buna utaki chiko baka tonton na bosa ni kalau. Donga beir na lubenda sabanga takira chiko na kalau. Da baka bina kataka ni rarawani radingo mana besureti. Nonda bele utaki mera mai tiko ni kua. Kara domo tiko ni kalau bekenda. Metal tala gase Joseph Naka. Hallelujah, hallelujah. Iya. Dawa bina ka buona kalau ni sing dai. Hallelujah. Sau telemanda. Hallelujah. Terus kalau telemanda bokondo. Da kundi batara na unang ko melago sebiti kenda. Go nang unang bimbi ndondo. Tangi da ke Jerusalem yokoya. Elo batama tamen ko na bosini klo. And the people of Jerusalem never recognized him. Katyan lo tumabalangi, there's a law of recognition. What you recognized, you will celebrate. Jesus endo tubo kandu ba Italia. Endo tubo kandu nga. Beira tamata erakila na dava na recognition. Ola ila ibchome na buni lolo akamba to sakiusa men Jericho. Lago to mo chisu besuki ko enduna ka chikna buni lolo nge tubo ndo ke kadibo na vana. This power in recognition. Lebo na tamata ramuri lebo le tunga. Pasini kala ni na kinon ramuri chiko. Maramaturin rambala bongo. Kako metaranga na tutu ni sulu tarai sari rango. Mamba lokoya lako menalinga na keneba nengasi mai. Nobody recognized him. But through the touch, Jesus stood still. Somebody touched me. I can feel the power. Ubakila na kaukawa nila kotani. Na kaukawa ya narano bakile kono single biniko. Jerusalem yentu asinikela. Sokalu telemanda. Let's pray. Kadiba na yavaya. Meu cadi bimba Nando momuni rono kibeyao ndola banelo mulanga mena bunelo munanga sergo worship him mula da bikotu ya samgori hoy ko saranga bua hallelujah turanga ke mamingan rebana to momuni merongo
chisu nogu chisu serau langan isanrono tuna kena ilumu Karababa ye katarabobo rubriande ya rama mama biri Rosa salve Chisu ko Emmanuel sa tigo matake kenda sa toso ti una kenda maliwa na matake ndai karamba mama biri haleluya tama sa may daban na numuni sa rausap sa vana ruro ko niya ba muni nilumutan ni dengoba ni tutu ni buona ungo ni tutu tambungo na nonra platform na tama ni bubale na nema miliu ke maroturang ni ke mi bagambauti me ke mbutu ko talenga me na platform go tutu tambo nonra na tama ni bubale our president, our founder, bless him Lord in a mighty way, in a powerful way. Mbulan balabu na mbulan dinde. Mbulan sautu na mbulan bakal mo tataki me vikimuni. Indeed we are so blessed, Lord, to live under the great man of God's leadership. Through his leadership brought us from where we were. We were just village boys, staying in the village. Through his ministry, they reached out into our village and they found us and they used us, and we are so blessed to live under the roof of his leadership, to serve under his leadership, connect to the vision in winning souls all over the world. Kena ba marotagi solo malangi na yalo meraboli suivi kamni mata na songo ni mata ni kwa serka na ilumu turana lo mani vale ni lumuta no mani tamata ni lumutu turanga ni tutu ni bonao ni lumuta na platform ni page mata ni kwa ni wala center lebu na tarai lebu merabomulai rokobi na damoni laveti kasanga ni mondo chisu ni bokambula. Amen, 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 and amen. Dapat sesuatu dengan mana kalau kerem tentang mesumtal. Halo, apa sesuatu benar? Apa sesuatu benar kebona kalau? Apa sesuatu menurut turun datu mata seri totokan awal besentra. Buki betul asa munggur redan mata nak kabe kau yang dasa baru orang orang bos ni kalau. Yang ane lutua ni non damai lutu men damai rongo dana bos ni klo ulu ne bono dedere me bos kina be kenda na klo. Haleluya. Doka meloto ko kemuni ni sini ngande bitala talanaka ke bakau ni lako meniko ni lako bitala talanaka mai rando bener ma ki badai minute binaka ke moko ngano lo mai ke o didi bitala talama binaka didi sarabi mango mango imuria. Bata sini kalau kau yang gos sini kalau telengan apa yang lu tunggu kan bertambu asa kalau kau yang gos. That's why God anointed us, and the purpose of the anointing menda bu naunga. Ana mo dabon binaka ni dola katu mutu kalau ni kono be seviti. Na lebu ni be polo tu takinda tu zakaba chiko na lebu ni mata bu balengo bagai meni manda. Na bo binaka din. Inda tu no ruku ni be lu taki binaka ngo. Bagai meni tale. Da toko na tunon revelu taki lebu na kaya do lebu ra misuli ngora ofataka ngo mesadi dindu na ministry ngo uzangete matanda non ra ofata do kabeira. This is the call of God. We are not here for money.
We are here for souls. Hallelujah. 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 Samataka tena be singa todo na be mada wa kitolo wa bogi chono se viti doka maloto ga singa tambunga buna wike na lo mani mada we are traveling extensively nraiva na bu nau na be masulaki nresu tiko na tarusa sini teboro kana lo to bala ngisa na do matani ko sa do karantino ko se one oda da sini pa do na da ni klo chisu wa se mandangani oda se complain na ko belatai nada boken din sa muri ko mo kay bosa tiko lulu tale manda kabe ko kuno ndo bosa no sa muri chiso kabe ko ko sini bosa na ka bela tay na ke mumbimbi iko. You never complain. And why church are complaining today? Lako na solio bosa okay mini tale manda lulu tale manda kabe ko ni lako na solio ngai bosa na no mini soli le bu me kalibardi because God is the greatest giver. And love always gives. Love always gives and lust always gets. You want to be controlled by lust? You want to be controlled by love? How Paul, the love of Christ compels me. The compelling love. Hallelujah. Hallelujah. Compelling love. Sarawayau na loloma Kristo. Not the love of money, not the love of the world, not reputations. Sarawayau na loloma Kristo. Lulu reda matana kabe ko ngayo tinulutungo me saraway ko manda na loloma ngo. Na loloma ngo da sa nagren sa lulumba le bakondua. Na bay rawai. Kati ito boss na tala na region na west. Na boss ngo na bay rawai na compelling. Eta to batangan ni sa bay rawai to kan tuna dorobo indo na ngone lewa. Balata na ngauna kami dandua. Nimber na pakawati na ngauna ni bindomoni. O tanga ne kela o tumandanga ketata nge lutu nga mengusu na dai lewa. Nindarai na isoko solo tunaona God is preparing his church kinakanabata ni pakawati ni lambi. Lulu talemanda raida matana kabe ko na gon ngauna kami dondondo ratan ratu mena parofita. So telemanda hallelujah. So nambong irani singol tumandanga na video call. Kata mesinga toka keti ko mela selaso sister sa lubu tuna wabungo nga ingiri mo ko ya didi baka tolo bire di ko ni ko o paradara ni ngalopo na udiwai. Keti ni tuna koli ni tamaya leo paradara ni bola tini na batini koli. Ana bono ko embole na ibako. Poi mini telemanda. Bato tanga nebo sa may engaged sa kauti tunawati at over 2,000 years. And God is preparing his church through his word. Cleansing the church. Baka bata katiko. Ena po ninda may loto ko na may loto. Didi ba may nabos ni Kalaw? Gay baka tara nabos ni Kalaw may sama kiko. Kono may loto pa ba Italia? Doon mandara pa kami niliw. Lulu talemanda terus ko de rawai ko cuma teman sini Kongo. Sau becoba. Haleluya. Haleluya. Odi na tamatar ni buna utu ni ratu na takuna na pala ni bebes na lomo ni bongi. Ko na lolo makacho paulaya. Sa sinigir rawai na pala ni bebes. Italian and ratu ni takungun maweni kuita ni alubo na risulu ruka na kuita. Odi na tamatar ni masu ni ratu na takuna. Odi na tamatar ni sere ni ratu na takuna. The love of Christ. Tamata todo ko sa tarair na lolomango.
era sana tukuni chisu wana be bono tawako sana sen ge bono tawana lotu kakino koya I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ because he was not ashamed of me at the cross. He bore the pain. He was not ashamed of me. That's why when this love compels me, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Yin ratu mandangan nanta ko nang kaibuna o nambongya. Katin lotu babalang, the gospel we're preaching is the salvation gospel. I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. It is the power of God unto salvation. Nada about salvation? The salvation of a human soul. Saru imbimbi ni alomu. Koya mate tu ena ibala balada. Lulu tale kabe ko no mate ke ni ibala balada. Nanuma, the gospel is for the salvation of your soul. Kabe koya. Hallelujah. Hallelujah. Salvation. We are not talking about money. We are not talking about cars. Money always follows ministry. Don't run after it. Money follows ministry. Hallelujah. Hallelujah. Sautale. Kita ni ko meloto ka sa kabani mbaki. Sa bandur ke robata kan duni labo ni loto. To be honest. Kaya kan ilan loto kan iron bali bola ni tarong na kabay labo. Nabi bolo tu takin nabi malawa. We never borrow a single dollar for our fuel because money follows ministry. Hallelujah. The gospel is a salvation of your soul. The compelling love. Ano ba nibuo na utunga sa uniw na nabalin bebeso? Solimbulo na pakataw na nabalin bebeso. Rato papitaiso talanga ng bongia. Baka may nitalimanda. Kasi meron ni papitaiso, sanga mo papitaiso ni meron no mati. Bata na papitaiso, sa ni pabuli ba lotu? Papitaiso ni pabuli ni ngone turang o Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Because repentance connects you to the kingdom of God, not to talatala, not to the church. Kana recho ndono na kenri talatala, ninda bonota kana bebutuni, kuno bonota kana bebutuni meramelo tu begono tamato, no mepamatena tamato no lomilotu. No bonota kana bebutuni. You are connecting people, you are connecting churches, you are connecting lives, you are connecting nations to the kingdom of God. Baratana kau ni kalau sini kan ya ni lotu sini kan tutu e kan mata ni tu ni kalau kau Yesu ke bahasa batani na teboro enang gangalo kan ilinga ni kalau sanga ya vendi na beke mundo ekinoya na mata ni tu ni kalau kau Yesu sa tunga enaloma mundo na mata ni tu ni kalau. So every time we preach repentance, we are establishing the kingdom of God in the hearts of people. Merasa rabana tamata ni kandre suno tarusya sini teboro. Nila tina tukunya longgori na noa. Nila longgori sa masuka mi bale ni bola. Sister Vilista, tiongo. Sorry lah ko. Masih boleh stang mai. Dari dan maramang ko elabas sarang kami lambas. Gonor tulo tu nakaing mau ambula kina na maramang ko. Okey ko sara mitu ko na albekan dan montoni ko. Baso sote ko mandanga. Sa men. Goy buka taki melambas sa may CT scan ni suba. Mado sauti kitu da galutu sorti may malake. Ani anu may malake. Tu CT kin lutu lebo barumbuka. Tole mo dengan lutu kan mo lutu lebo rumbuko baita bisuba. Lebih tapi tali singa toko ni kabin lo tule bia rombo ke mbadul tiko isu bonor to sureti mai sawoye ke mai ngau gona be sureti kami dan duongo na be sureti binaka gebang ko turang ni matanggali kasama tole tu brida sama imbulo sa roto me bonole buna na itu lo tu na kai ngau o gebang ko biturang na matanggali balta ni ke to me buna utelenga na kai bonole
Haleluya. Iba ronga dono tu kunialo. Tolu lengan miniti. Sebisa. Mena bibu ke bekenda. Selenga da bokoto mena matagani kuwa. Satu tunggu kaya. This was last Saturday. Ina notela ngana Singapore wai. Ke tonga ia ranio tina lotu mai ruku lebu na korni talatalaiatu. Nanda tu talatala chaplain melotu. Mboni barombo ke tonga ia rani mataka na noana bana kalogosa kele tel tunga bale duna lori. Didi bagi saramain nandi na maramango on the verge of death. Sa tatau bakarua bi watina. Sakela ko mengele ura ro nangone. Sakela ko na mbimbi mati. Besuka na tolona besuka na duruna besuka na bana ke besuka na lingana. Artu sarasar na bekau menanoa. Ang yan ramai sa bandon na katum ni lori ndambe tunga na lori. Lago na bosi ni kalutini nga na miniti lago na masu ni butu ni masu ni solim bolo tamba ka na uluna. Tunga na ko pakila ko nduna kay ankoil sa taser nga ta pakita mermo. Wala ka ni tolo na bula in and out of the hospital. Ni dabu ko na masu salan de may tumba sa bangara sa ko na balen badimo. Sa ngone sa tumbale en matakalele na noa. Protection na ono na kaloko. Baroy mado na noa, baroy mado sauti. Dabo sauti sistibilista matang amel ambasa. Haleluya. Basa na tukuna lebih kian matang niko. Haleluya. Naka tuntu wangona bosne Roma toluba esenga isara indina na bos na klo ia melasu na tamata kedenga. Naka berani una lako me una bamadala te ki okto manda oya una maramani la kemba au dauto mena koro wei tambu au wasui tuniloa tukabesi au wawati sara na koro sabitanga tikino wei lebu ya sano maduata naka na wekanga so we wabini naka takana matakani singni kuwa na weka so vai dora na kloki na nogumbula na teki puni nongu tabi mate tigo bol ngai pale na hoti na sing sudu na mbak sauti mo singa mai na mambungu mai hoti ngai bidana singa au tiko boli saba kame malu murorua mai na pangurorua sa sinindani u dabu kalawa dabu ndua roa na pangu au lutu ono na bula na kena ndende na lako tiko pia na matengo au taleba wasomati ko na balimbulai lambasa mai na ono na bula nongu bangangarati ko na mate dabe hedo biau sauti na hoti ninga ona arto sa dakaba biau mo scan mo x-ray torinandra kakede ba balimbula arto dakaba biau arto tukuna biau na kene saunitaro senganindo na kae elenga biko tuba kibina kede tuna lomumbula maniado sarana ototini bula sauti nongu bina kata tiko nga meu kilana dava na elenga tiko na tikini nongu bula au ngole talene na emergency nga ni rume lambasa amani toriau sarando na bunuai turanga ni viti au mamadala tak sarbi ko na be kaso ya do biau samani tukuna biau na bunuai ngo au sa reida na nomo folda na kake de sabulai tungo senganindo na kae lenga biko hoti ngani option au sana suliango biko au sana volando na nomo ibola iyo na palimbule lambasa senga kina na CT scan chiko ngai na damoda o na kota na ibolango mo na leita ronga e vida na nomu so ni CT scan ke rawa ni na mai soma bata me renyo scan me ke to kila na dava lenga tiko
vena suini ndakumu. Au lei iado sarai na damoda mo li taronga na Sony CT scan limanan rau na kena sau. Sangai wotu mai nungu vanananu nungu limanan rau ngo vena kada ke mau so mana nungu bondo meu lako ibiti lebo meu le CT scan ni CWM sengni somi menangai lako bata kena nungu bang sanga mo bak sangara na beka so meu nambula kina. Ruana singatang bumada sao teu yado mai kino kele mai suba au soma mani soma sareno ko ngone biau na nungu bondo meu ngole mai bitilebo. Vai tiku sarai koro diri na usori. Singatang bunga yado mai kina na kena singa barumbuka au ngole mai na CWM. Au mai bertaksar na nunggu ibu walau kota mai lambasa nyubina kata meu mai CT scan ni CWM. Sama ni tuku na kana marhamango ni sa full pack tu ko era na CT scan na July. Oi ko sana CT scan sarti na bulo August na ikatini kawal ni singa. Sama ni ules talamay na nungu bale koro diri au mai tiko bolikina kau mani rongo da sara na nona mai vai ada lotu o tal naka o ya wendua talanga na maramando murietu na nona barorong tu bena nona ministry na chisu na iwalini lenga. Au rongo da sara ni dakalotu na singa barawai au mani sanga yau sartu maikina vena non lotu na vekangu na kaingau au mani nongu vela ko ya kitiko I Valimbula sengan rau mandanga nyu kambata mo bondoka nambasi meu kambata dakena kamba nimbasi nongu lako politiko au somatiko na nongu soni motoka I Valimbula $3.5 lako yani $3.5 nongu lesu tal chiku mai vale. Ya nandrendreni nongu mbula meu sangatiko meu kilase na mate daba tiko boliviau. Au lako sarmai na singa baroi ko ama dakalotu kino tal so mga mena nongu teksi mai kordiri inepani. Au satiko boli balotu au sa mani lotu sartiko au kila nungu manana nunga nina mani ndena numo era na kaingau nyo yau talangando na maram ningau senga. Ia au babin bina katakan ni mai ado pasara na singa ya no masuleki au tal naka. Na nogulaku tingu mai au bati to tunga mai. Na singo sa meso tabakina na bimasuleki ngo au so tabi tal naksara itumbo sangando na ngona mekiro na bibasaki meu tal no takabiko na beka so ado tukin no kumbula au mani kasar vital na kanu laksar melambasa au lako tiu mai bat kena nongu titoko ia na singni kua au sala ko mai biko sambiu na titoko mai na ngona ya me adoba mai na ngona ngo na matakalele ni kua nongu mai nduri tango na titoko tungai ni kordiri. Au babin binakataki tal ni rau ni mai masulaki au na koko ni kalu na bikai so evador na kalu kina nonton bula naksawale. Donda manalinganda todo turra na bina belibu na tukoni alongo. Lebur na taraikina, lebur na ungitikina, lebur na balonganga tekikina. Na bibo no todo no sikina na tukuni alongo lebu na tarai na lonra lebu na sir merkela ni kona tebo ro kema misanga ni tamata ni barri. We are here to terrorize demons. The devil has already been defeated. Sanga na tebo ro mebe sukendu na bola lang tuna bubale tuna dada ka tuna isongo songo lo lewena. Sanga na tebo ro metaroba ni kuwa sauti. We speak the victory of the name of Jesus over her life, over her marriage.
that your name be glorified. In Jesus' name we pray, amen, amen. Posso só ter uma boa naquela Hallelujah. Kila nile buni ko rabi mi masula ki chiku ndum ndara bemeni. Remai. Kwa bangona richo, see, the power of your prayer doesn't depend on your prayer. It depends on the word level that you have. Amni ko sinanga bital tangana ko ngandra bana boss. Ko chisu ni sa tunga be kemundo no bossa. Suba ka kedanga ando na masuta. Dapat ka kedanga au na masuta. Lulu reitel matana kabe ko ka kedanga au iko na masuta. Ye metunga be iko na boss ni klo. Yana buna saru imbimbi ni dama iloto bango na singa tambu ndana makame na boss ni klo. Kati onda MC na talatala na tunga sini bule me korni bule ngor. Baka meni telemanda. Dore anu marutaka na benga rabi. Hallelujah. Satu menokoro na nitu principle sa mi korni bule onda MC tamanda lotu baling na lotu matakani kongo. Kena tereda ke nondam bule na boss. We need to learn from the word. Will give us the wisdom. Na buku esolindo ndo na boss niklo. Na boss niklo na foundation vinaka. Dapat kiau it's a foundation. Katin lo tu balangi kata da ka be buru ngo mokila na so daka so politician, whether you a businessman, kila na foundation wi kongarabi kalucho kina. Mikato chisu pite ndela ni batungo, I will build my church. It is his church. Ndoka ne basebi te sini ndo na moloto sini ndo na ngoloto. Songo to tine voluta ke mena bodi na tambada da saranga onandi to doko da ka chome na bodi. Gai no ngoni tio tini runa mbongo ka bango ber na bodi nanji ke biandu na no misongo songo lotu ni mataka saranga ndur mo ko belatai ndela na wal ngai koromba ya. Lo ba ko saranga da ba musimo sime da ko no mideu. Mbulu manda kera no tuda kera katulu ni singa ngai bono takai nandi di sandu na no mulutu. Kesa ngai lolo masaranga yeli ni ngole badiri lolo mangori. See, Jesus paid the price. It is the most painful price. Just to establish his church. Hallelujah. Hallelujah. To sadur ni kapanaumi. Mata-mata nga bango sa andur tuna stage ba kita merang. Gona stage kay pita labe sarto ndu ni bola tambu. Linga nang gondo na ki. Be bola to bango ira. Ngosar nga na bono e bosa kino chisu be pita. Damaro do winaka. Inda boli mbutu kutu. Lebo na bono ula chon sa sengela wana la kono ni matango. Batena bono wanda ndo bono taka to me bitinda sa me mbutu ko sarato ngango. Upon this rock I will build my church. The gates of hell. Tebo roto do koratunga me yelo eli ambuli meno nangana te mambale. Ninda sanga rabi kalundi na ndela ni batungo. No stupid demons in hell, including Satan. Hallelujah. Hallelujah. Ndela ni batungo na raiki na matamboko na rongo na ndindi bara sereki na mbombula. Na kalaungo endo manifesta kiko enga na ndela ni batu. Dua tele mandana lululu. Tapi kung kayo tinalutungo mo sang karabik kalaw ng dala ni batungo. Danasan kay karabi masula kitelitiko. Kacha menggawiya. Kayo tinalutungo kung giriti talatalan na kami masula tiko saranita kabi ko na masunika na kesa na masuni mamahu. Sendo to naman da kere masutiko. O kana recho udong kabatulong unisala na libunin giri. Hallelujah. Lebu ni tamata. Naku teleboni nan raw nang giri na bisinga na kere maso. Sono mo sambe situ mandarisi. Nanu ro ko ne keda mo data mata ni maso kenda okay mami ko na evangelist. We are traveling every week. Balata na kau ko ni maso depends on the word level. Depends when you learn to serve God and worship God on this rock. Hallelujah. Hallelujah. Yana puno chisu ela ko saranga me burro buranga iduru bondo ni beloto.
Asenga talindro bonu adhunru kino chisu e adhunru ngai velotu. Ni savekana kuita takioti. Demuri retumba. Eka ko ndo sabuki da na vale ni tamangu mengaratu ni mbutako. Pakai mini termanda. Na vale ni lotu sa vale tu ni mbutako. Du mandara pakai mini levo. Kako nanungu vale sano na vale ni masu na leo ni bibo no kaya ngando tele manda na lululu kabe ko na vale ngori mesa vale ni masu. Lulu tasa na kando kabe ko e bata batina vale ngori vale ni daba. Bala te sang tele nduna ka utikanda bola kabuana kalau na masundu ndonga. Nanda ni same bola sa bola ka ko choba veira era sa masubwa ena ya londina. Duna lulu reden mata na kabe ko ya bango na linga ko ya masu ena ya londina. Sau telemanda bona klo. Kata udhako dhakaba bona kalau remai mas dhakaba ena londina. Kuni dhakaba ni rarai tuna tamata. Dhakaba mana bonia lomo mai loma. Waka kuritaki nambula ne sekaya metini kalima ne ambaki. Namasu ne sekaya turanga ni rei manda na nungu ndo lako tuna mata muni. Ena ya londina. Ena besinga kedanga. Hallelujah. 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 Saboleka nakainriti kanda boleka bona kalau mende edo ya nikina nona iserau na kalau kona iserau ya kau tebita ena waidhala na ulu ni bonu wakidanga ena iserau ni mate choba ulu ni bonu na nrendre ni mula ulu ni bonu na kabor ni bubale ulu ni bonu na cancer rani ulu ni bonu na mate ni suka na dhengo na dhengo wadha lulu telemanda kabeko na ulu ni bonu dha bokau temena matagani koa. Kako, you don't need talatala, you need the presence of God. Sau wana klau. Sau wana klau. Hallelujah. Hallelujah. Masua ene alondina. Isadaga na soli ya londina. Sakadiba kina sel na zone ya londina. Sakadiba kina bengarabi ya londina. Hallelujah. Wasa so ya londina bona kulu. Sau. Hallelujah. Ndio saya londina bona kalau na kalunga na kaindola bona katumba biko. Tebi te buli doko ena dabo na londina. Suni ndio rediko eti na bono ndo bulikina. Na bono teki bu mekino koya on the back side of the mountain na bono ndo wakatawasibi bulikina. Rakana tuna sipi na besinga. Oko na rumo ne bebu ni kau taurano na api. Gendo sokalo chuo bona kalo. Suni ndio rediko ya. Hallelujah. Hallelujah. Postaktina know who you are in the public will be determined by who you are in your private places. Nabono et sekani ndo radio kokina. Na dhabo ndo dhakaba paga lebutu ngaune sindu ndo radio kokina. Osinikela na kalo era ida chiko. Kamdo ko ukila na mutu dhake ukila na mutu som. Ukila na nanu manialum. Rano buni be tala rano buni be wotimu. Kago sinto na kanta na buni rokin. Kati maloto ka kila mdonko ne wili ni rauni ulumu. Vetali no musiru to binaka na ulumu no mutali e bobina kamai. Ngai vanda bodi binaka bango na buni ngame. Wasanga tinikela ne wili ni rauni ulumu kako he numbers every hair on your head. Rabende na baki maloto ko kenda na tangane kay basi kami nang una nido ko sin gabi ko ti sabay dabu sartionga ni dabu tendo ko e kila na kenele bebo chiko
He knows it. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo. Kila chobo ni sakila yao. Oni sandike yao. Yan wena lamero ndela ni patu ngone memero ngana klo ndola bola ngani alum. Kau tebita your word ever hid in my heart, that I may not sin against thee. Allow the word of God to fix your heart. Bagaimana telemanda? Hallelujah. Hallelujah. Kabon on the prime minister, ndale sungun ndele ni patu. Kabon the president di pagdengu. Nambula na ibiti sinigaitu na musunin da kain na buwabi robiti mele sungun na bos ni klo. Hallelujah. Hallelujah. The lesson of the foundation. Nikani bolo tambu sa yaba bala na yabu kadanga ni buru burongo ni osanga ni kila na foundation. Oi kono tamato ne bala titunga. Rabai na nraba kina tikino malo malo ni ukachi wango beira. Dur kabar biri kono tamata ralande lo tutu. Ni olada mena duna matalo tu kina duna matalo tu gorna sikina labina koi ko sanga ni deitiko. Ranga menera bakat lulu be ko angori tu be koya neba musi ni abo nimbo to mondo urindo. Sautelemanda wana klo. Bala tanandela ni batungo choba ena bakat takili ko kina. Gates of hell, no demons in hell. Ninda buli da ni bola tabu ndarai da na batu across the Bible. From the Old Testament to the New Testament. We can study the rock. Nalotung gemetiki bunga na kau bela tai, bagaimana telemanda. Kau bona maramango sanaoti na lotu meulin banua. Sanaoti na lotu me Jerusalemi. Saoti. Na lotu kenan dau tangane, na lotu kenan besu tangane. Sa out of date, sa expired. Na lotu kenan bala da saoti. Lotu kena be kaseti. Dulu telemanda kabe ko na lotu kena kakase. Gorisa expired. May loma langi. Hallelujah. Kabongo na richo. Ni adhuru mandanga ino lotu, adhuru tu ndo ndo kakase. Raribina katuna chamba, raribina katuna sutu na besinga tambo. Keba karando be tamba takina angelo si matani katumba. Ni odhuru ngai no mukatu mastata mendaka you are expired. Lulu telemanda redena matana kabe ko nada bando stamba takinda ko muni odhuru mekatu mbaya. Sau bechawa. Dunanre. Redena matana kuni ridio redena matana sau den redena matana ridi ko. Taruin komanda. Are you expired? Kapa ko ni kurang ni renew taki. Hallelujah. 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 Ayalo nakalau. They must worship him in spirit. What's the message that Jesus tried to send across the church? Sigurna lo tu keni balbalada. Berarti na medanga ni alomu na ibalbal. Kata in English service, senteni tu na medanga ni alomu na ibalbalada. Berarti, ni okilala saulebu ni alomu ko may mati kinu chisu. Kilala saulebu ni alomu. Ando kana bibanua ni olotu tu keni balbalada. Oi ko baka chip line tekiko. Oi ko sanga ni mata chip line. Oi ko mata saulabu. Retal. Kamu kan turun pin retu membongin apun. Saudara manda saudara. Haleluya. Betul kayak mami ngon evangelist. Kayak mami samu kupon tuntununga. Kayak ngoko lebih presiden di melutoka. Tertalang kasih.
Oke mamingalo to ka keme mukula kitu na besinga tambuto dok. Yang gone mo kubina kanda nambula kina. Haleluya. Balata na bosi ni kalawa se di badha ne nduna tamata se nduna matalotu. Kapola beti mavi sai ko na kalaw sa pagabuna na bola tambu kedana. Sayang ngo may bagabuli. Me buna udana da. Remai. E buna udinga na da. Dokana bibun todo ndalokina. Sindur tamata mulia na kalumida. Ndakota ni mataka na bosi ni kalumida bibadha ni kinele ngachur munga boka. Ando kana recho na matana bosi ni kolomba padada ni nduna matalotu. Late check mandoro munga boka na bakaba. Rendo na langa ni ulule butare ko chiko. Ndako ni abuse takana na kini bosi ni kolo. Oko e buna ngabi mosese lubata na baba maneba na baba ngango de padani ko chiko. Go na baba ni lamba. Go na baba ni banda benra. Go na baba ni mate tamata. Lulu tale mandare mata na kabe ko nda garuna na baba unda undara meke na besinga tambo. Isa boso na kala luba. Keba ka undara tiko nga ona baka mbera baka lebu na no blessings kena no mudaka mana. Sana maindu na baka osun tambenda bele bo medaka betul besinga tambo. Tapi mata mai no loko mai o tina roto tamatileso. Kono recho deno mai deno eni. Gasonga ile so sarni tombe na la kene amen reke. Oi konga na baka mberati ko no miracle. Bala tani lebuna baba la londar tumle besintam. Moses ni lubatanga ni baba sa ndolo banga tani titok. Instant. Hallelujah. Kakinanda unisame, when you go to the house of God, you guard your steps. Baka mini telemanda. Lulu radin mata na kabe ko, when you come to church, you guard your steps. If you don't guard your steps, then all your sacrifices will be sacrifices of fools. Sangani FUULL. Sabole toka idake expired. Gai tukitelera, you fool. Balata na ibola tambele bultaka na ibala bola dana lia. Kane bola tambu na ngau na ni lia. Ukate mena rongai ruku lebu na runa boga di madongo. Na ngau na ni riba sabo sota utina kalu. Do tele nanre. Kabe ko kana binde kena lebu na kena binaka. Kabe ko no lotu keni bola da. Iko na riba. Kalatia na kena wase tolu sakau Paula, oh you foolish Galatians. Sa lebol taka tu na lotu me Kalatia ne bola tambu. Na no tu songo lotu na lia na pakala. Oh you foolish Galatians. O they salary kemundau, who has bewitched you? Ndo watekibu ena yalo tambu ndo samaitini tu na kabagayango na lotu mekalati ya tekibu ne lotambu kati ngalo toko na sitamu ni penitiko singani mbimbi na nomi tekibu mbimbi tu na nomi dabadama kuni lulu de matana kabe ko sini mbimbi wona ko nomi tekibu mbimbi na nomi dabadama ndo watekibu ene lotambu ndo samaitini tu na kabayango sabe isa una baba ilome baka mini telemanda batene lotambu we kana ngana bosini kalau ngone baba ka Paula ndo baka baba ene tuku binaka ni ngone turango Yesu Kristo ni osava kambulai ngona baba minta sandara todo con ele ni songo lutungo ninda sandara dina na baba ngo sakalele na ben lutungo
Nalangani ko ndalo msiata mo dunia banda tutubi na ka dunia banda na papa ni kakase. Tato batamo high heel on flip flop in dunia bamba. Guard your steps. Ule nariba ya to mokwe. Seni mimi na ndete tikibo. Batana kandanga rabo ko na alpha na omega, ko na A ko na Z. And on the alphabetical order na Greek. Nono tante matani vola na alpha se na A. Kene otioti na omega se na Z. Nada rugamba lo ko tikibuna ko telanga na bagoti boga mini telemanda. Ko saliu o ko na muri. Nasana nrota ki ko rawa. Kevin odab na musanga mon rotiko. Roti na lomani loka. Ena bun sabun taga na bibutuni nroto do ko bikoya. Vale ada ni turanga na vale vere era na nroki na setigo ni ni bola nro. Na langa ni chona ngai nrodala sa romo na bosi ni kolo ngai nrodala. Lulu telemanda kabe ko no san nrodala garauna. Kabe ko rantu ko no bekanda mela ona mboka kemu. Poka so telemanda bona klo. Nanu mochona ni rani nrota ki rausota nga ki bosabe kona klau lako ni nibe lebu na utaka na bibutuni onda ubuna undanga ngai mbesi ni bibutuni sini kalau kona saule bu ni mbesi ni bibutuni lulu tale kabe ko saule bu ni mbesi ni bibutuni. You have to pay the price. You have to face the consequences of disobeying God. Balata na thada kamane sini nona roda enon rangana da kabana tale rawa. Hallelujah. Kena buki na wai me waini do rongo danga kadakaba. To duru sarboto mekane kalili. Se tutunga na sanga pakita merango tulusulu kauno nangaloni. Omara numbole ilabe tu na sangango kerutamba bata tu na Facebook ngori. Sa mother tu na waini boli soro me kalili. Nona bossa turn the water into wine. It was the best wine. Ya kaumeri do rongo danga kadakaba. Equation is the man of Canaricho and rendre tale no 1 + 1 = 2. Na equation is the man of church. Rongodanga plus the kaba. Do tell mandre kabeko rongodanga plus the kaba. Almost says a rora tale ko salubani baba. Hallelujah. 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 Okabangona richo kenda biti na matalotu ba Kristo. Kenda utumbu na dalingan na lebunibuna unda sarumoda eso mo sambutu ko na dalingan rindele ningele koti manda sini mina kini kalau ni wasin kalau metumbu na dalingan mo metumbu ni alomu balte na dalingan mo na gateway na kalau kini alomu e kana kina na alomu baka ni alomu na bosini kalau. Hallelujah. I'm not here for your money, I'm here for your soul. That's our duty as a pastor. Timothy, we are here to watch over your soul. Nanamami bakani and elomuni and was Nicola Besantambo. Balata Nangone, tangi to Melomangori, Nasakan Indulo Koya, Nathani Lotus and a tutu bolotu. Nangonengor Nanga Indulanga copy and Dovaka Nangone Sanga Sudu, Wallaba Santa, Kandamondangan Rebone Bocabulindina. Sabakana when is Sudu. When is so Mundo tumbudake vakayalokina. So the word of God, the rock. Hallelujah. Hallelujah. If you want to grow in power, you bakan ya bagale yalomo na bosiklo. Rauta na bola ni rongoda. The cabin do na batula wanikua. Ya uniko musabondo kana wangani the kaba. Na wangani talai rawa. Do mandra bagamini lebo. Hallelujah. But prove yourself doers of the word. Just do it. You will start to unlock doors of God's blessings, God's of doors of his miracle. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Baka sau telemanda bona kalau na singa lebon dai. Se tele bi buru tuni ko na kalau se tona bosa. Na batu rangono kina na Israelia kabur to me kornida na batu ya na Kristo dum darba minile. Go back to the Old Testament. Gona lo menela kutu basanga bulu nembaki. Tuli ba muri na ruti e ado sara nubo no mai nipo. Uli leipso mekea sa kambu ya otungo kenani. Sa bonga tolu na mada mere di kenani. Sa lailengo Moses sa andar nduni baba dala. Pamati ko na kalu Moses. Na dhabo iko sa dhunrukina. He allows sin to control his heart. Hallelujah. Moses was the most humblest man on earth ever lived. Sanganindo eliu, sanganindo na murimai metamata yalo malumumu me bakataki Moses. Gona ya rangi mindana masula kamena ba sudu mabekenda na kalo. Kakino Paula metiko na loma mundo. Perto me Filipai metiko ena loma mundo na yalo ongo katiko bi Kristo Yesu. Ndio sabia muri Yesu na mateni ka munenda ba masulaka mena ba sudu masarabi ko na kalo na yalo e atigo mabiko ya. Yesu talanga ba taki Moses kan portampo. He humbled himself. Even the King of Kings, the Lord of Lords, He's the Christ, the Son of God. Lubata tu nona isulu baka tu ina nona isala, nona iukuku nona iserau. Menge mesudu sarana baling manu. Because humble comes from the Greek humus, H-U-M-U-S. The word humus is related with the dust. When we humble ourselves before God, we go down to the dust. To be earthy, that's it. Down to the ground level. This is where Moses learned how to humble himself. Niakana kalau Moses viritaka somo na nomitito ko baka minitela manda. Kau teratu ngalinga mo na tito ko ngari ena tito ko tigonga. This is where Moses learned how to humble himself. Sa tau saring dalam ninggele ni titoko. Sa kapita sarana kubu ninggele. Okay, mini telemanda. Sa anduka sara. Sa kay rabo na kilometra ni titoko ya. Kinda dalo Moses. Sa andolo bangata ni titoko. Yan ano mumbula sarang ko. Nakalaw nga bata ki Moses, nakalaw talaga bata ki mamitunikuwa, nakalaw talaga napakaya nga takiko, wano ni dhaka, wano to dhaka na lawakina. God will show up. Hallelujah. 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 Lulu tele manda kabe ko ni sikadi biko nakalaw ko tele bandindina, kau tiko somunga. Nirane kau tiko somo me na tui na turanga ni turanga me mai sudu na bali ni manu na banu amduka to be earthy, to get dirty down to the ground level. Kama tanga na tui ko na nda kalu na nda bakambula me tiko na mamundo na yalongo tiko beko ya dan ka sarabo na linga ni kalau ni kani bolo tambu song latu ndo baka malu mutege. Humble yourself under the mighty hands of God. Ramena kalau na kay qualify takiko nga meron ni taray ko embala ndangan na ramenda tiko na linga ni kalau kawai sa tiko bayaw na linga chopa endua tani ni taray ko na linga ni latu endua tani ni sa taray ko tiko na linga chopa reda nandu indio ni ko timo la ko bichisu endua bakita bituba lotu buna utuna lo ni lotu kila ne bola tambu gai recognize ta kichisu turanga. Sanarindo the cabo na the mano ni the cabo tiongori. Vakabonga ni sati ko matake ko na kalo. Eu tu batake na lotu for so long. Au buna we au tatiko no gibuna. Wa meni telemanda. Lulu telemanda kabe ko ko no buna no tu batake na lotu. Kabe ko sati ko manda be ko na linga choba.
salumuti au mi wonau raina matamboko ronga ndi bara sireki na mongola. Let this attitude that Christ have also be in you. Hallelujah. Dabulita na rambulan tamata ronga ni bola tambu kama ngalo tubalangi na bunno na kadibira na kalau bata na kalau rei bola tunga nelon pakai meni telemanda dingi tagi tebi tokoya Samuel lako pediliama lako na bale ni chese hendo usari de tigo mekia na tamata sabakata kana lomangu na loma musaru mimi kaguna bola timo di se ule buna lotu kana loma binaka sang salatu ko ninda latu ninda belo madata kitsa e bana da sile binaka sutu binaka lisu kambati tu ndo sabin ndonga ni zatu na loma kagona ngo bale na loma na tamata sa na bale niklo sai kemondongo kuni bandu karana bale enaka kase batani bala danga bandu kai kenda kake no choni ninda baga tu sana non dei bala da. God is faithful, God is just. Membo koda non dei bala da ngai baka saba taki kenda boleh dan boleh dibantu sana bisi pakai meni telemanda. Haleluya, haleluya. Dapat betul kau bisinga. Kalau kau boleh tanya kan bisinga. Kau melo toka. Nalo tu sana kan isi ketambunga. Nalo tu kan bisinga tau toko. Kata toko zakamai buru go. Nindono tu ni bagarunya lomo. It's an act of worship before God. Pernah tak? Kau Paula bertemu Filipai. Dau vossa sendau zakadaka. Whether in deeds, whether in words, let the name of Jesus Christ be exalted. Na vossa usang naman dengan usul na bisi. Kaya meluto ka no kaseta tu ndo nawe kamu de rokobito na vossa ngori. Vossa ni usumo. Sen kani sing tamu. Kau cisun in romo na singa ko na dunru. Na singa romo ni bisi. Kaya meluto ka no warakan na singa tamu. Ndo mate koso na singa tamu pinakata kunita kana lutu ni bulu ya. Kunita ka mantang namburo no mate tinu. Taru Moses na kalau na dabo sa dunru kena. Na dunru ngori. You have a high price to pay. It has a cost. Number one, Moses, that anger is a very costly exercise. Number one, it will cost you your ministry. Number two, it will cost you your life. Kono tamata dundu. Dotala manda lulu. Kaya mata nakabe ko, bata bata sana gori. Kono dundu. Dakuni tamata latu dundu. Lulu tala mandare tala mata nikoa. Raida masule koa. Tara nalingana tara radi koa. Nikoa ausa dunruba. Ausa vakama. Neyalo ni dundu. Sao bechava na the tissue. Romana sina. Hallelujah. Mama le serta ka todoko. Nabi account todoko ni numumbola. Serta ka at the end of the day. Kono more than that ni alomo. Hallelujah. Kita ndo masu maivale nabi akabi. Ando kabango. Nana musa masu na kabini kuwa. O kata na masu mo masa yoti tu ni ngono masukina. O seni kila senda nabi bandar tak tali mata kadilai. Sesa sena. Kono mo than that ni alomo. Kani bola tambo ndingi taka na kalau na tamata alo binaka menona. Ena muna ndingi taki tebi taki no kaya. Na masu ni tebi te memoria una alo binaka kenya loloma. Ena singa tambunga senga. Sabu tu kabe ko be singa kedanga. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Every day. Every day. Tuna high five mo kutina linga na memesi sara kabe ko memory ko na lobina kana be singa. Hallelujah. Lulu kala rete mata kabe ko no saya lovanga. Na pera sakani ko ni kwa. Kabe ko no saya lobinaka.
Na ivalu e nona o koe na valu e ni bukumu. Na mate na pera, na mate na layone, na mate na tuawa. No enemy can stand before you. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ano sabi rubi man tayo watin, meron ng rumo din rubi patusay. Nambulo binaka nambulo ni patutusa. Natamata humble, they always learn to admit their mistakes, that they are wrong. Yan natamata ang doka, they always cover their sins. Kaya balo tambo ko sa bunia no na ibala da, nasenga ni tamata ito. Rauta na buni-buni. O nasaban doon ni bato kaya na buru-buru ngo. Nasaban doon ni fipa taka na kalo nang bulin doon tamata ndo buni-buni. Pambalan-balat ini kawalu ko sa bunia no na ibala da. Hallelujah. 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 Ko sa bunia no na ibala da ni sa tamata ito. Hallelujah. Kilala mo na matenda sa tawa ni kuwa. Saka ni matenda ni masulaki. Check taka lang anong biyokani. Ba't na loto na kani biyokani nga? Nalatu na kani biyokani. Kama na motisu au na kaya patapa ni lumana na klu. Singa tamu da may labeling e sora. Takat malutoka. So natangi may tatong siya tamu natangi lawa kita andina. Natangi din na nga ramado na kalaw. Ya natangi ni bibuto nindina. Genuine repentance. Dana pune rongo di chona kinoko endusa. Tolu na singa, tolu na bonga na ketenika. Geber ko chona sari dengan alalangan ni ketenika. Kebaka me ilo na ketenika reida tunga na punga, reida tunga ndambea. Moto ni wasaliwa ya. Mengge kadyo ko de merongo. Ikan bertamu na chona ruandua, may na ketenika asa tangi vechoba ko chona. Sandindi bara tu buru-buru tu doko. Ini delengan ni kalus ini bimbi bondo mendindi bara. Merongo na tangin ya lomu. Ni sa tabu tu nambula, sa tabu tu nelako-lako. There seems to be no way out. Be reminded, church, the God we serve is the God of breakthrough. Kandola po na wasan tamundam. Bukai meni telemana. Na bose chobar lako kina. Na bose chobar tu ondo kina. He opened the Red Sea. Kendunan raw nakatu mesong tabi ko buru-buru ni kuwa. Ready to receive your anointing of breakthrough this morning. Sang ni valubeni na lubemu sa tiongo na matang ni ko. Becoming online viewers, I don't know what situation you're facing right now. I can talk to someone like in the belly of the fish. You are locked up, you're locked down. The deliverer is here this morning. He opened the prison cell. The bukamandangan na chain. Pesukin na nalingan ra. Raw maso na tangin niya lomo. Lomo-lomo ni bongi raw kay maso kasere. Chona maso na ketenika. Paulo kay silasa raw maso na balin ni bebeso sa lockdown, sa locked up na katoda ko. Moray tungo sa rida tuna song kau kame ni balin ni bebeso. Sangan ito na mastaki ang dola marawa. The cabo Roma na balin bibisya na nanuman na Roma sa nindo ng Roma bola takarawa. Roma bola taka na kauko ni balin bibisu. Paulo kay silasa Roma bola taka. The power of the gospel. The power of the gospel. Kondola mo na wasan damdam. Kondola mo na churita ni na chosu tolu. Hallelujah. Hallelujah. Do tele man na lululu. Reda man kabi ko ya. Oko sa barundo laba. Kami ko iko baka iyo wala nga na boss na mataka ni Koa. Pag sa telemanda po na kalaw, baka iyo na boss ni kalaw. Hallelujah, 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 glory be to God. Kaya bolo tambu ko nombese bosa. Baka mbese na nrendo so tabu tiongori. Baka mbese na karakati na tamata membele chiko. You are not what men says, you are what God says. Don't label your life with what men says. Nalaga ni Moses ya. Puno nan rotu matay rakay na tamata niya daw lamba. Kaya minit telemanda.
He was a runaway victim. He was running for his life. 40 years. At the end of the running, at the end of the journey, sa wanga takona kalume no bunikau. Wa meni tarmanda. Moses nei baba angori sa pakabunu tunu no mudidi pakabe Italia. Pakabe meni telemanda. Mbaletanga nakara kana tamata. People can say this, people can say that, people can label you as this, people can label you as that. People can label you as a murderer. But I am your God. I am who I am. I am the God of Abraham. I am the God of Isaac. I am the God of Jacob. I am a generational God. Hallelujah. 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 Lupa tani baba. Lepo ni baba nandara tu ni koi ko ngapa no tu no musia se rau rau boli. Pakana sipi sang na kena iba tawa ya na kai mositi chisu. Dagla ka my sheep they knows my voice. Nira ready na lawe bunga na singaya. His heart was moved with compassion when he saw the multitudes. They were like a sheep without a shepherd, because every sheep needs a shepherd. Pagay mini telemanda. Ni sasa nga na shepherd talambusa sa nasipi tumba. Pagay mini manda. So nasipi ngilaw na night club. So nasipi ngilaw ray sa rabano ni tarlala. Lulu telemanda kabe koya. No sasa ni rongo na ndomi ko ndaw ni pakatawa. Nasiya nasipi. So natini sa rabano ni kanasuki. Lulu telemanda na kabe koya ya. Sa telemanda wana klo. His heart was moved with compassion. Yan nakasarap kayo matuloy po. Kaya natatriburuta kaya sa raway kayo mamitu na lomong ko. Pagay may telemanda. Liburutan mataray lito na lomong niluto. Gona ya liba ka tingin siliba. Tingin siliba. Ya lito nga loma. Ralo tutu pata kaya ni pala dara. Sanikila ni raya lito nga. Baka naman ramang ko na batini kaliwai. Gona ya liba ka tingin siliba. Lost in the house of God. Because of sexual immorality, fornication, and adultery. Tingin sila ba ko sa nikune mandanga may peluto. Do man traba menilem. Sa nikune may Jerusalem. Rato benenra ba kinanronga, kemara meninanronga o kurota ya ronda ulot sumayatana. Na lot. Ken memba lebos tungo tunele wolotu. Sabia kabarap tungo be Chisu mbaletana lotu. Ko Chisu senredan lotu redazione lomu. Sa nongo na yalo ni tamata kedanga. Yalo ni ngase, yalo ni ngone rasa nongo nga. Na yalo sa ivala balava ena matenga. That's why the gospel we're preaching is for the salvation. Yes, the power of God unto salvation of every human soul. That's why Paul preached in the prison cell. Solimbulan baton they were baptized in the middle of the night. Do tara mudra bagamele. Pagay minisal mi dake. Katina richo ngo nangauna musi-musi. Sa uncommon tu nambula. Kada richo kila na dapat nangauna pinakaning karaba na kalau. Nangauna sa bidala titungol biko nambula. I said on the radio, namasuko sinita kanibelotu, dakatina balin bibes. Uncommon place. Dakatina lama-lama nimbangi, uncommon time. Dakatunin ratu nandakuna na maweni kuita, uncommon situation. Katilo tu babalangi. Kita tunggu sama matay sir. Tau binakatungo na tango may lande-lande sir tiko ike. Kailan ang una binakantundong mong garapan na kalaw ni salala na tanga. Kau Paulo sa patabulitan niya long gumiw pakadengu tiko na kakedenga. Kakedenga ya kumay. Ya longu pakadengu. Mengalala tiko na ya londan ni nagarapan niya sa kalubwa. Meu biakana, seu mamau, au botu niau, seu nrabu-nrabua, au mbula binaka, seu tabimate, nanraki ni mbula zaba ya domai, ya longu makademu. Balata na pakademu ni alamu seri sotaba na ilamu. Pakademu ni alamu seri sotaba rao na kakana na yau ni mbulango. Zaba na suliara na tamata may sau ni alona, keo rawati bura-bura todako. Ni zaba na mbule bura-bura, onga yali may loma langi. So metinia.
Dokan ba say biti, when you miss heaven, then you cannot miss hell. Ina kinondalewa ni tibango ni song luto. Gona panuan da may pandai tagi kina, gona panuan da baka nanumi kina, membalata ni daba. Ni katodo da kabutungo na uti mena dona ngona. Kani bolo tamu dona numa na tini ni kakeda na do da kabucho. Na numa tigo na kao da kabatigo ngori nduna singa ena tini mai. Na uti mena bubu na ungo. Pag meni telemanda. Ko te berandi ni sava ngo bidana ba ki mebutu sangulu. Na bebolo tu takyo ni rede tungo sa kama tungo mbal tunu simbulan bulu tiko. Ni sa nedha ba na bitu sangabulu. O sa na tulus down. Bata na nguna telangan ni ngo babara mo sa aliso. Haleluya. Haleluya. Tiko ngo sa balakata tina bitu sangabulu. Gor sa mbake bina kasarangan ni musaba babara uchiko. O kele may bale nandun na kabi ni Singapore City sanda may tuwe bale nandun na marama kiwatina. Lau sa rin ni tutu may tayo libo. Sa rin na mula ni maramo sa tura, nawi ko samba kibida. Sa rin ni dami ito na wheelchair. Au samba kiwalu sa mga bulkatul. O ko kilachi namba kinimbulang ko riko sa overstage may burubura. Kasap ito na bekoya. Sa rin yung balang ito kaya. Tala-tala na rin ni maso. Rawan ni ombula. Bada ko mati ni mata ko mati kini bola bola. Balta na yang ngori enda na bulutanga. Kani bola tamu na sini rawatan mata di tuba lo malangi na yang osa bakalewe. No matter how smart you can fashion your body. Wesinga tamu rai baka angilosio rai baka ndo mumbulu chumai. Duna singa na lipstick ngori na kani ngana mbadini ngele na soso. Ena thapa mai. Ena uti mai. Yun sa nambulu tu manayango, nanu manabutun yang go, tangi tu nanranu buka wanga mayeli, zalati lo malanyo koya, sangay bura-bura, mbiu tu mena bale, mbiu tu kaya baka motoka, na motoka sa ulabu, mbiu tu mena motoka. Sa lako na nilawalako paka diri lalama, gelora ni tangi tu nanranu buka wanga mayeli, he missed heaven. What would profit a man if they gains the whole world and they loses their own soul? Ana tangi merah. Na karamada ni alo menang-unang ko karamada takasartungan na ibuna urong do chongo. Rodon tangi mayeli. Sang kay tangi do ko endo nang biloway sa ambulu tu menangona. Na yalo na sa tangi to ko na lebu ni karamada. Na karamada ya dondo noy ko mosotapara enambulong ko. He was crying just for a drop of water. A drop of water. He was craving. He was crying for a drop of water. Randomona tele tumai. Na ibuna uromeronga. Kay tanyo ko sinitangi na yaw. Tamango e parama. Mela ibuna utalo la sarusa. Itangi do ko ne ibuna. Boy meni telemanta. Lulu redramatana kabeko iko kalunga to ne sorong ibuna utu burubura. Se vuna uditi una da, biu na da. Sau be chaba. Menga ko e parama be ko ya. Nanu mamanda na ngauna. Wa sembula boli me bura-bura. Nanu ma. Remember the days. Remember the moment. Remember the opportunity. Neseti utu ni dhenguni mbula. Enangar ni udum. Ni dhenguni mbula ngori sini buli arauni ilamo. Oya wasuli ya ni dhenguni mbula ngori. Tubata kene inaki kane bolo tabu. Saitabi ni tamata sambula mengarapana klo. That is your priority. That is our priority. Mengarapana klo. Menga number una no mudadaka. Number una no bisinisi. Na inaki ni no muambuli. Mengarapana klo. That's our priority. Rena lingana. Kaba kona nungu masuni kuwa. Nina boleh sumber kalau na priority ngo. Yan ramadanga na bimataka viviva no midama ni sor ni masu. Yan na masu ngaralida katunan ranu buka wanga mayeli. Letangi dato kana ibunau. Asa rongi ibunau binaka tu bura-bura. Garauni ko sarba binaka. Bekim na rongi ibunau chini Kongo. Bae meni telemanda. Haleluya. Haleluya. Andau kana bibunua.
Oya unaitabi rokobi thethera ndokai langi ndundu na nungumbula na ngau ndo tutha ke mubuna ukina. Haleluya. Haleluya. Na numa manda na ngau no sembula kene me bora. Patero sana ndure na mata ni kalau na singoya. Na ya ni lotu sana ya dhonga ni mbulu. Wana tu melotoka na nona mbulu kone lubenda dhonga ngo kaluko lebu. Ndondon meketo dhakaba na nonra upaga mau na bolo December ngo sama ne sangiri mo tala maimbo sa tala kero sabe tagi daki na telefoni sa dalam tetu tubo tu na nunga medaka na upaga mau godor sa medaka ba telo turbe mbulu ba lutilo toka na goro tu na minister to na pale sile sine pale beso e batu e na mbula e na besinga pa mi tele manda tu me randini na no ka tebe ko sa da me bono thon tarmo di be bono thon ka kinu ndo to dorbo Duse bukona bono da kina donka be koya. O ko ngai vivi tiko meke. Sa seri kala ko o mate sa taba ki koya saranga. Sa wow ato kanga. Eke. O de kila ndo duru ngai tumbo ni ko ba mini telemanda. Kada bertambu our days are numbered. Oi ko rani kila na musinga ni sudu. Ko ba wati rani kila na murusinga ni ba mau. Ye na singa na kadibi ko kina na kalu. Nobody knows. Therefore, it's very important for us to prepare ourselves every day. Fix your heart right every day. Make room for your heart for the word of God. David said, your word have I hid in my heart, that I may not sin against you. To fix our heart. Hallelujah. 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 Kau tisu na nungu bosanga ndo na vile wete kikina ena singa memori na nondo ndo bi masura kingo na nondo ndo ni bibolo tuta kingo sasa ninge kile mekia o reverend naka o liu ni region na western region sasa ninge kile mekia na bosanga ni kalu ena tabaki ko mekia ndo kana bibono na boss ni kalu na unango e bakata ka tuna na muloya ona muloya radi balataka na mukisi matai turanga ni lawa. Yarangadana boss ni kalu batangango will be no longer your lawyer on the day, it will be your judge. Oti mandangan ni lulu kabe ko na singa ya na boss ni kalungo sana senige no muloya sana lain tambe to benandambe ni veloi ko Paula ninda na rai ko ikanta kedanga na matani tigo ni veloi ni Kristo. Inda rawate andu ni sorbi kada kan yangona na da bosa ka bana bugono nandra do da na bakam ni turanga melo tokan do ka bango masere ndendo ulanga aundoka na ka ubela tai ondoka ndina so bata ngana bakam ni singa tambu no ka bakam turanga ni singa tambu lo meni mada ole ka kase telebuli oi ko so ni ndoka ne ngoni turanga Obata kana singa tabu ola dhunru tele toka ipale bakandu no kolio sa dhunru toka ne kabili moniti iko se ni ndoka na mana saule bunara bati ni saule butale manelo ko mate tu enai bala bala. Haleluya. Sabar mo sta talam to ni ko damaro nandin nda sarmada au mara usa bo sabada no bekeda no bekani na mataka ni ko Matini au talenga na tamata saulebu kema mini tala na tamata saulebu dama sota gira mandanga na lumutini kalu haleluya na tadingu mandalilu wal misini tala atu todo na ngasi ni songo lotu matini katala na kalu iskeli keba karamate o irangori ni rasembera ni roda non ramate au na tarongokina ya keba karangai mate ni rasarongodauti non ramate sambaleti Rangai mate tu nangau nanai noa. Mati roba kaci sundoro tena singai noa. Wei mini taleman. Noa tanawanga. Abu no takaci ko nabi butuni. Batani bala da. Kako ya noa na sini bataran nungu ya lo tabu mebe imbati ina tamata kato mundu. Sa tumbu zake mebe ya una kumba uni bala da me bura. Samboiza na bala da. Remai. Na bala da na kamboiza. Rani boy bina katume na katikura na sasau ni bay proud bay jacks. Eska ni boy na kalunguri. Ngona neno e tubo da ke na kumbo.
Sa dengu pakadha na kalomelo malangi. Paula ni raida na ibala balada. Ko kakorto me Roma atamata balolo makoya wodi na sireke umene ngoni mati. Remai. Ne bolota mu ni raida ni balada raida na ngoni mati. Na mutarapa mbimbi tu nandine baka mini telemanda. Haleluya. Ando kana be bandua na ibala balada. Gori na na credit card na bandu na teboro. You enjoy it now, you pay it later. Beranyo mate baka sukata udoko beseta ni na credit card. Haleluya. Haleluya. Ko no mate mate kena credit card gori. Sana kita wayang na luto baka mini telemanda. Haleluya. Na inaki no mai lotu me o baro te kike me beleta na bola saber mai. Kau mai lotu teleti unan du na inaki. Ezala chigongori. Kau bola beti mati hongo ngapakaya ngoya ngapakalailai nga. Ia na lotu saya ngapakale busara. Ela take kina na kanim bulongo na imuri na buluto mundo. Dapat kaya bulongo. Dapat mai bulongo. Na dapat kaya malembale. Kaya wakati kaya na bagi sauti. Na inaki ni no mulotu me serai na kasaratunga na matamu mo sata musuka na buni no mungarapa na kalau na bula sarangango kono sudun rabun rabua mulai matian rabun rabua yan raw na bulongo ko mini teleman yan raw na bulongo may muri ng bula to mundo. Haleluya. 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 Dapat terang apa sini kalau kau bertemu dengan Salonika, mesapa-sapa ni alo mundo, mesapa-sapa ni alo mundo wala basenta, kunda mai lo tunda gaya lo daciko, waterana apa sini kalau mesama kan alomu, mesapa-sapa ni alo mundo, mesapa-sapa ni alo mundo, mesapa-sapa talangan yang mundo, medo bana singa, ena rai-rai mekina, nangone turanga, ko Yesu Kristo. Kono mati ni alo daciko. Kotala no mati ni lenga tuna lomongo. Sa sapa na pale ni close ike mundongo. Sapa ni ngomu. Do dambora ni ngomu ndo me manda limbula mai soro. Dambora na matamu mora no rei bobina ka kau Yesu ke sapa dale ko na matamu. Taranduni seli zakatan ruku mbi tumba. Vena ka ke moroti lo malangi mata indoni ruo na matamu sangai daba kalepo. Ongai tangin ang rano buka the very words of Jesus Christ. Ruo na matamu tatangani chiko mata elewa chiko. Ko saray na elewa sandan mo kina. Iko na elewa no saray na tangani ongai tiribu talang akina. Haleluya. Rabi ni raba ki melauto ka sing to tiribu nga nakana mariwana ranto tiribu talang na saratangani na saray elewa. Ke do iri nando mo iri baganduo. Ke bakadali ko na matamu. Enda sa ambulan do numaka nang ngona libu ni bakadalay. Kasaro Yesu ndo karon me kuni badali ke mundo endua. Sakela ko na bebol boluti na rongo ni balu na bembol mbole ni matini tu na dausin. Tabuki ni bebanoa. Na mateni sento do ya. Me kuni ndo bakadali ke mundo. Ke badali ko mandanga na lingamu. Ko mi telemando. Sama-sama nyangom. Haleluya. Haleluya. Me sama-sama na mong kaangkalong karaw na kautamba katin mo talibon ng gora na bimbong. Lulu nrata kabe ko pada batiro mong kaangkalo. Boy binakati ko semboy da. Sau becoba. Ngomu, pambala tambora telangan apa mo, kaya may telemanda. Kana recho na tikingan niya ngomu sa kanita tambora. Gore sara tikin niya ngomu na non rambare kitu na teboro. Kaya sa kanita tambora niya apa mo. Raw sarangan niyo tala-tala tundo pi masula. Kaya doon na siya na tindara niya apa mo pinto na tangan ni sindo na lewa. Do telemanda na lululu taro ko sambo tindara roti niya apa mo sembera. Sau becoba. Do tambora niya ngomu. Haleluya.
Pada masama tini bandoa. Olai mate saramandang o tuna ke mimbulu-mbulu. Na sing na rongo kinun domo ninda bui. Kan bertamu ena rongo dan domo nguna tuna mimbulu-mbulu. Sakala ngato irna mate na unango ni rasa tuba te kena turanga. Sen tuba te kena latu. Sen tuba te kena tala. Tuba te kena turanga. Na dava na sign ninduna tamata satu ninduna te kena turanga. Kau Paula ninduna tamata satu ba te kena Kristo. Sanga imbulibo. Salakotani na beka makawa. Na nangutamata makawa kwenda utoka lulu chikoya. Baka mini telemanda. Nangutamata makawa kwenda undusi chikoya. Nangutamata makawa kwenda ubosa daya. Kone nangutamata makawa nda udhundru ya. Salakotani. Kone umati mati nangutamata makawa. Kakiro Paula ndo kwa kuni ya sobakiru irasa mode. Na mate ni tamata bambulai na mode ha. Dosa dalam bulu-bulu ke Tebita na City of David. Na kaya boleh tu ne boleh tambe boleh tertungan na sulule boleh tu seni bulu-bulu. Kata bertuna turang ni balu ni UN. Reda mana kaya boleh ni boleh tambu. After David served his generation, he slept with his forefathers. Hemmothi tu na turang ali. Kau bini telemanda. Mata na daba mimuria una yalu binaka. Kau bini telemanda. Kau bini tele. Tebite mothe. Kake nota mndo kwa kuni ya sobakira. Lebu na songo ni bembulu ndo kaya. Ke o mate ngano kakase tiko. O tala naka na rongo lebu ndondo na ndomo na nitangitha kiko. Bate no mate ke. Ongai mate telemisana ya. Nina baka sebi kieli. Na leo ni bibo nuwa kedana. Erasai wala da. Kasema ni baka rokoro otaka na kalu. Hell is real. Hallelujah. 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 Ena baka sabi kiali. Waile kandina. Tu sabes toma que comorra. Por santo na pale ni loti. Sabare te persona salfa. Baka tu na sais ni polo. Ni kirikiti mbeka. Iyo. Se baseball. Taura bango ngai malumutu. Goso na bobo ni salfa ko ya lutu melo mala ngina ngona. Ko na salfa talanga ko ya wanga tunandra no buka wanga mahili. Sabole te bango soto make komora 500 meters below sea level. Na keli da kabo na buka wanga. Eli mabakandu na bola boni rara. Baka mini telemanda. Ya na sulifure. E ya lutu me soto make komora. E barata na kaluna no dhunru. Barata ni bala. Senga talindo na kanto dhunru na kalau kana richo. Every sin committed will be under curse by God. Mi bala da todo ko endo dhunru na kalau. Dhunru bina tamata mina were ni bala da. Kama sotoma ke komora ni bala da. Lubuda na burra na kalau na ngona no ni bala da. Ni bala da todo ko endo dhunru na kalau. Tuna korotino lo maidolo mesambeto. Nabila wana dani korongo. Mesada kana lo tini mataka. Sadurumite borotu ni ko induna lewa. Ni sadurumite borotu elewongo. Gona na bosa ngai ka tala kele durumite borotu na buni ngonengo. O de kaya mela ko meke o tala naka ne ro presidente ni rutala no chikemdo. Urna te boro kai si gorambo kele ya danda tu. Gona no gubanoa, gona no gale, o lewa, o de tu gona mela ko meke. Mikila ni sama solo ke tino tungele. Elai na koule tigo me tubatu. Gelore na korongo. Nindambe sartunga nandela ni dakau ni koula sala ko tuna dada ni Kongo. Sa sereki na dhunru. Badar kalau dhunru batelanga na bonua. Ko kade bolo tambu, ko sambo ko da nongu bala da. Sa bakambule ya umana kengu mati kedana. Nei bala da todo ke tabi mati ro yambe bata na bisinga. Rau sanga bandu ni bembiu. Rau kana bate nanduna beleti. Rau ndabo bate nanduna ndamo. O bala da ke tabi mate. Bate ni bala da todo ke korete kende bona te borro. Kana lo tu bala ngina mate ni chori tolu. A luberi te borro. Ko koya sai bala da tiko. Kana richo nanduna da betu be como leilo tu no belte no lubeni te borro chiko. Rongo rosenga ngarabi bata. Kau Paula se no kana mena tebeli ni kalau kena tebeli ni teboro at the same time.
Sengara nongu nume nambilo ni kalau ke nambilo ni teboro at the same time. Sen rawa. Sibinu kona kana baka Italia. Nalengana were meiteni sali kana baka Italia lewa. That's why they were under curse. So lotu rauta na kana baka berea. Kami lo toka sika tambu na mai kana kenda rongo ibunau. Lama ni madao kana na tebeli ni teboro, tebeli ni bikaseti. Tebeli ni dunu. So no na ru poki situ mendengelam da boro ni biwatini. Wai mentele manda. Lulu. Radang tarkabe ko iko sen mikoli mendo kana baka Italia. Dola banduna tuna mata na kania. Virta ke mata na tuna dai pa kana telenga. Nalenga lebu niko nalenga nikana baka Italia. Daniela tiu bukan na feba niklo. Ya una sini bukan tuntuk kalita kanungumbula. No nakana mena na pota-pota ni kakana na tui. Sena weni ngonu samuno. That's why God's favor was upon him. Kemune dorobo na manelewa. Song samoloto. No bina kata na favor ni kalomiti ko biko. Pwai mini telemanda. Mea do sarana tu sa ambiu na lomo ni lobo mbuka wanga. Kaila na tui. Hey. Asenga ni lilewe tolu. Datu ambiu tiri alama. Au seri dengor tu sa lewe batu. Na kadra tui kaba. Sabakanga na rirai. Nilubeni tamata. Ningarau na tebeli nda kana kina. Hallelujah. Tebeli roronga opata ka tu borbora. Gaino mutunga na dingi. Yutaniela da kabendo na dingi. I will make a decision in my heart not to defile my body with the king's choicest food and the wine he drank. Heu saroti o tumandanga. Nakakana minoweri. Takabukan doon dingin. Tapos naman dingin ni ko. Obo sa misong ko na tamata ni kalolele mo na matagiran tamata makata kita niya ni mataka. Risong o tanang uso nila yon eh. Hallelujah. Menda rey na kau ni kalau ni tigo pata kay kenda. Ena bengo na kita. Kako nalako menda lo min buka wangka. Ena sing ni kaniko. Nalako nalo ni wasa-wasa. Ena sing ni lubudiko. Sayaw ko coba. Au na marroiko, au na dautiko, atakeiko, keremenda masumata. Thank you, Dad. Worship you, Lord. Thank you, Dad. We love you. Tutudake. Baba ko tiyo na ilumu tutudake mandanganda sukalo buwan akalo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Langan na sirin so kalongko. Dola pa na lo mungulat pa ko tuya sa mongkori. Wakayo na boso ni kalo. Tasoro pa kikenta manda. Elonda na lomanda ng onda. Takao todo ko may wani ko. Hallelujah. Jesus. Na boleh mo na ilumo no ko. Oni lumo te kay mami ni bono ta kichi na bagi binaka. Hedo me na bagi binaka. Ni belo to tongo na wala basanta. Bagi binaka kay biti. Bagi binaka ni bubale, daka. Lotu na bono na matinitu. Tamabukani wala tamu na nema mibinaka sabu nga mibike mo ni na kalo. Nabinaka kay biti. Nabinaka ni songa lotu binaka mo. Wala ba senta ni seme pa. Dola ba nela mo na wakagula mani suka mo ko. Worship him now. Sa rey na kay sauna tamato choba rey na elom.
Wakila nilaga dunia lomo kunlo kuyara bototolo someke batarana kilometerane lomo. Sanongu na yalo ni tomate kedenga. Rani mate tuni bala bala va bebo tuni lesu mai bua. Sambo kodi ni bala bala va sana kai ba bulai kenda mena kenda mate kedenga. Your healing is here. Bebo tuni nga lago me bikoya. Sokalo, sokalo, ayalo nakalo. Hallelujah. Labe dhake nalingamu sokalo bikoya. Kuna bewa raki sanga ikomeni dhamdhamoni soro. Saya bala titiko na matani wai. Saya bala titiko na matani wai. Mai. Kosa bia mundu mai. Hallelujah. Na yalo matangiza na bosi nikalo. Na numa na butu ni yau na nrano buka wanga. Na itangiza toka na ibunau. Bunau dhingana dha. Laba izake na ringamu. Hallelujah. Karabababa. Tingoma na ilumu di buambale, Sandro na tiko. He's the God of overflow. Langatale. Hallelujah. Langatale. Turangan ni dengu bike mami. Dengu bona turanga ya na marama ya zarobo ya na modele ya. Pakana izemu menawere maiteni. Na zange luwa bona budo ni sui mama. We can become a living soul. We can become a living soul to worship Him. Karababababa. Sali watiko na matani zangi ni alotambu. Karamaza ni alomu. Wakana mwane sanga isugu. Tangiza na ibaga bubulindina sabakana wani sugu. Labi tangan elingamu. Sana berbetamba kau na lumutini kalau matang merah masuk lagi kenda. Kuni batal katakan nangun nangko. Kalau matanya kuni dasar rumah ibu nau ciko. Ini nak ibu nau dengan ada. Nusar orang dengan ibu nau dari di kenda. Nada bana kata sitiko. Kau Paula keseng ni ibu nau sana. Ena seni dah awal dengan awang kena dah telenga kau kenda. Besi itu dah cek tak tiada lomani awang kori. Dia lalu sana usana, ibu tu kena usana dah ciko. Nondra laku na Israeli kana kalau Moses, eu que kami lupa tapi kan donan rakinin bola bagai cipita. Enan dona una sinin dona bola rawa. Sama takapanan rauna amba kira tu me cipita. Sa durumira tu na lifestyle, na kena ibosa, na kena itobo, na kena bala. Na lo manila kutu na bono na lupa na klu. Na bosa ichoba ralago kina. Na bosa ichoba tu membale. No sa romada na bosa ichoba. Lupa saranga ni bala ni bola me cipita. Icipite besar ke bura-bura. Kako andum biu talai bina be kambimbi. Biu talai bina bala-bala da. Kuno papam toka tio no muanga na be kambimbi ne bala-bala da. Karai di cisu bangu matua ko sa tiki bona. Ena soma no mando pangambota. Nimber no ya do cisu motara na isau no mo pangambota. Biu na be kambimbi, biu ne bala-bala da. Kuno biu talai. Labi tangan elingam. Bebutun di na menabunya lom. Sarui saule bune alom. Tapi kita telah nak nama sungguh turang acisu. Bina boleh bune ibunau. Senga me una dakina. Na kena inaki me bunau dingana da. One bunau be Moses me lubanga ni baba.
Ya na ibaba ni bala bala da. Oni aka maramango na batini keliwai. Sa yado me na ngauna sanga yado mai. Sa naoti na lotu me uli ni banoa. Sa naoti na lotu me Jerusalemi. Na lotu ke na ndau tangane. Na lotu ke na ibala bala da. Sa oti na ke na ngauna. Sa out of date. Na lotu me ulube ni te boro. Matata no muni bosa. A lube ni te boro. Kokoya sai vala vala dhatiko. Niko me rongo da todo na te boro. Wiki no ko setani. Sa oti nikoa. You have no place in my life. I've been redeemed. I've been bought by a price. Awasangani boli na be kada da wale. Yana saule bunia longo. Setani rongo doi ko ngana tamata chipline. Ni kuona no mu credit card tau doko. Au na sana baka suka biko. Au na sanga tale baka ndua. Ningai baga yang ataka. Endu na credit card ni teboro. Ya nai bala bala da. I can enjoy it now. But at the end of the journey, na tangi na mosi, na baka uile mayeli, na mbuka wanga ya, senenga indu na mboko dharawa. Au baka mbibina kanikua. Ubosa na teboro, nika ngole ndu yeli, kena credit card gori. Waya usale kenikua. Usana patarana bosi ni klu. Mesama kanelongo. Sama kana lomango, sama kana ngongo, me saba saba na longo, saba saba na lomango, kene ngongo, me adabona singu ni na lesu maikina, mune me kauta na isongo songo lotu, esanga ninduka, sasa luki luki, se dai ndona tikina, na mbule dhamburito dako, ni bosotia unaklo, matata na ngumbula beke muni, unikela na ngutu dhake, unikela na ngutiko songo. Oni kila na nomo ni longo. Au sana senga bandu tele ngai buni. Au sabakan dinen dina takanga. Babakano na lesu menangone din roi. Bandinen dina takanga bitamana. Tamangu sai bala bala dabe kemuni. Kilo malangi talema. Ni bosotiao. He was accepted back. Oni seni kawai takana imboi ni buaka. Oni amokoti koya. Oni angai rengu di koya. Yana irengu ni loloma. E na tau talenga biau, na vengo na tudoko, ondo batutusa ke na beke muni. Mbula ni dunudunru, ke na beke bagarau ni alo tudoko, e sanga ni rokobi ke na nakalo. I surrender them all to you today. Take over, take charge, take control, fix my heart right with your word, as David said, no muni boso sa tunga na kinalomango, that I may not sin against thee. When sin controls my heart, I become the child of the devil, and the devil will win the battle until my life is over. But the moment I repent, the devil will no longer win the battle. He's fighting a losing battle. Satan, be reminded, from now on, he will never ever win the battle. I am more than a conqueror, for greater is he, the Lord Jesus Christ, inside of me, than the devil out there in the world, because Satan is the prince of this world. Touch me now, Lord. Turangan ni taraya wendai. Sabaraka ne longo be kemuni. Kani bolo tambu ni sanambula ne longo. Sanambula talenga ne ngongo. Ni taraya wendai. Ena tatara usembera bondoa. Ni bagandina dina takan ndo na ngauna. Ni buke ya uturanga. Hallelujah. Dalam mutale kata mate tambah tu mate kiri kondo mana lumut ini kalau andini tapi masulaki betul tolong mentang ni kota bakira masulakira serakan ai lumu ni narai nama tambah korongan ini di bara seraki nama muda turangan ni serakan ai lumu. This man of God gonna lay their hands on them today. Release the anointing, the power of your Holy Ghost. Don't rawat na kau ni salo binatang. Touch me. Satan, the time is over. Break every curse. Jesus' name. Some of the melody man.
mailo malangi. Nei demo bikema bikina. Karababa. Hitarama siki akata. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, no time is over. Everybody losing battle, come out of this lady now. Now, Jesus' name. Mera Sinai. Fill them with the power of the anointing. Fire of the Holy Ghost. Terana maboni alo. Ni terana nungu mabo choba nungai mabo. Terana mosi na bili raki na ngalili. Holy Ghost. Rondo bakana udiwai. Terrorize demons. Merakela na tebor di goi misani tamata ni barrei. Kari bola tambu kema mina ba se botoni na tebor. They are fighting a losing battle already. They'll never ever win the battle. We are running a church built on the rock. The gates of hell. No demons in hell can ever prevail against. We are to terrorize demons. Satan, your time is over. You're fighting a losing battle. You will never ever win the battle. Jesus' name. Jesus' name. You are the Christ, the anointed one. When we preach Christ, we're preaching the anointing. The blind will see. The lame will walk. Set the captives free. Bless the lives of your people. Restoration. Another Jesus. Open. You open the prison cell through the power of the gospel. Hallelujah. You are the same God that Paul preached the gospel. It is the power of God to salvation for those who believe. Hallelujah. Tambakin tamaternambul. Bagasig na teboro. Erananro na teboro. Teboro setani ramava. Ramiga na kubuni soso. Luke 10:19, God has given us authority to step on the scorpions, step on the snakes. These are blessings from God. There are the blessings. Merang kautales musuh ida. Dalam mereka nak katu berkata. Hallelujah. Hallelujah. Rondo. We are preaching the gospel, the power. Nothing in this world, on this rock, the gates of hell, no demons in hell can ever prevail, can overcome us. We are declare the power of the gospel. We are not ashamed of the gospel. We are not ashamed of the gospel. That's why we travel around Fiji, around the world, delivering the power of God, the gospel of salvation. Salvation of a human soul. Sarui soul ya kuna yalo ni tamata. Zaba na sila tamata may soul ya lana. Kerawati bura-bura. Zaba na mula bura-bura ngai yali may lamawani. Thank you, Baba. Rondo. Satan, your time is over. Devil, your time is up. Gonna bali ni kalau. Sa sama-sama na bali ni kalau. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Gonna receive power when the Holy Spirit comes upon you. Fire of the Holy Ghost. Nina the kabir no lumuti meraya me ameni no muni bugawanga. Yame ameni bugawanga. Haran tadi mudala muni lupun kalau. Dunan jalan dia muni bale makawon dambe tokinango. Ebesto kina tolo melosum ya babunan ngata kena koli. Turang usah kadiba na bugawanga chopa. Au sabaka mana koli kena ngata. Enga rabitigo na jalan dia muni bale makawa. Ena ya Jesus. Fire in Jesus' name.
Come out of it right now. Gonna bali ni kulu. Be set free. Usaga buta na moto na masau biti kena. Right now, right now, right now. Baso sau. Karababa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tuda que socalotiko. Hallelujah. Hallelujah. Posso só telemanda, posso só bona kaloniko. Hallelujah. Remai. Sao tingori na second class miracle. Nikila na first class miracle. Sangani marolo malang ni rei matamoko. Sani marolo malang ni tu daken loki. Dua na kaba maruta kilo malang. Dua ngana tamati bala. Wai meni telemanda. Ebutoni. Lesuana kalo. Lepas tamat dari di tal tu, nak kena pembule oleh ngana ngona. Pada bani alum. Haleluya. Haleluya. Servis oleh bani alum. Kau nama tekini bala. Haleluya. Haleluya. Mata kesini latari menomu. Kami dapat tahu menromu nasinga, kono tu macam. Dan garam ni kan, ni kandi na nabonu ibu nuta kicomo. Ngau ni bipa dalai. Na yang ngomong gore nambulu ngamai, pada bani alo muni sana lisu. Sambulu tu menyangon na putun yang ngo, ne alo na salura ni tangi tokan na rau nambuka wang kami ili. Turang marama, dorobo na ngoni alewa. Wasura di memang mata kali kuah. Esok ni bimbi bona kalau na second class miracle. Na bayi pakai boleh libun doa. The greatest miracle ever recorded in the Bible. There is the salvation of a human soul. Kacil kuah. The gospel is the power of God unto salvation. Hallelujah. Tuhan mata kali kuah. Saya berapa tulis sulit membola becisu. So satiko rawe lomangko. Rano kadibati unang dua, bagaimana kemudian online biusan mata kani kuah. Oi koronin dua ya, bagaimana telemanda. Haleluya. Sebenarnya itu nangau ni kosulikin, nama sungguh awzabuta way back in 1986. Buli tuang koi maris, tahun dan presiden tu nunggu talan obi kaya. Weekend salida kau tu na buli berada sarame lomir, kasi ni tanah berada sini tanah Katolika. Mereka yang kau tapi mati mekina. Nalebu ni kana tabako, nalebu ni mateni, nalebu ni bala-bala. Wala kasarangan umate. Walau na bula nunggu tabi mate. O salo dage me bala ni bula, salito bala na weba kabiti na koro. Sasang na duna si usatu kuna benong kuna. Usap ya mate subna kata me ulako. Sini kala ke wala kuna una ya. Wadan dono mayeli. 26 July 1986 sambasi kana every home na Korea. Nunggu ta saranga sa tinggo mirto. Ramasula ke unang bongya. After 11 months bedridden, maka nindalan ni tabo. Ngay tangi na to ni matagalilay, sorongo da nando mongo, nalubengu, dambe, nanungkung dambe ng sorongo ta nalubengu duri, au sanduri baka takiyaw. Ko nanungkung duri yaw, nasabantin wala dapa. O diditum, kaya namatay ni mataka, may utangi kina namatay ni Klo. From 1986 until today, siyang bandunong kay duro matalin doon na bala ni Mbula. From the chiso, na iwali, ninungkulengka. Tiyo sampai nusulin membola becisu, kau betul teman-teman, nalang telan serang kau. Kau nandu atur bawa ngone lewat turang maram, kau lebih siapa mekan mun kau. Dua ngana ya luka di mata kau kau. Pakailah numbutur uci kau, lotu nasi ngatambu, bola dan nama rawa kau na lotu bangata, ena tumbu nak kau, mai. Sulin tu nangau nabi. Isa Jerusalem mewakili mata nangau na. Kau sabaya lewat kau saya tu menangau na. Terserah nabi besunin tahu tangane.
Mai. Kuni bambera kuni lo kriara. Ngau nango na sanga ni lesu tele mai. Mai. Kau ngai mate no sarama daoti no mate sana baleti ko nga. Yellow tom. God is waiting. God is waiting. Duanga. Hai. Karamadhan ya longu. Labi kita kenali ngamu nama Tuhan kuat. Goren tinggi there rendundo orang nota kaban rugu ni matani sengo. You are not the same of Jesus Christ. Kako ko samando ta ke matanda na tamata una kay mando ta ki ko na singo na matay tamangko. Patulo tangan endo sa ni ta kaban ngori. Muni yambe mai ena matani lubunga. Ni sana kita ka. Ndua mai mati na bukum. Oka sini mando taki kumandanga na kaubalatai. Na mosi kaboro na ngalili. Miada bono ni diamo. Ya mati me baritiko. Labi tanga nalinga mo tapos kita talang ka ni masungo turanga chisu. Au paka bibinaga na mataka ni koa. Na numini mata na songo ni binakango. And all of a sudden Rala mekina numini tamata. Ramai bono taka mandondo nga beki mami. Ni dha na ibala dha. Ebu na udhinga na dha. Kemu ni one asili nimbulia umeudha. Kama ndangani bola tambo. Nimbera ni wakune kune taki. Manakete tinango. Kemu ni oni sakadhi bia uotito. Tungo na kadhi. Tungo na isoli. Tungo na talendi. Muni paka yang ataki ukina. Kina bora. Senirani expose na kadhiha. Balta na ibaba usendaratiko. Muni akabi Moses semeluba na ibaba. Ni baba ni lamba. Baba ni bakanta benra. Baba ni bamate tamata. Ni baba ni bala. Masumai dhake ni sa lubanga ni baba. Sambasi kana kadhi ni kalulibu. Muni bata kamandanga induna ndau lamba. Rakana tamata ni ndau lamba Moses. But you still label Moses as a deliverer. Sini mimbi na karakana tamata membeleti au. Roma tini kandua na lasso na tamata kidanga. Enandi nandu ngana kalo. Au salwa minikoa. Ni sarong na nomoni nandi nango. Ko na sereke una singa dai. Ni bosoti una kalo. Au sambe siningai lubeni teboro. Au senga tali ni bina kata mena dhabo na mbulongo. Me dhabo tu na linga ni teboro. Ni umate ke nei bala. Bosoti una kalo. Savaya una nomoni indra. Na ibala nga na medha ni longo. Isikeli tini kawaluba. Na yalo sa ibala da. Ena matenga. Au poni bina katuranga. Usarangota na nomoni bos. Au sabi butu ni takana no kumbola. Bosoti au ni savaya una nomoni indra. Sandola bana katu mani longo be kemuni. Ni dhuru mai turanga chisu. Ni mai nongo turanga kanungu ipokambola. Taraya wenda indai. Ena tatara au sembera bondua. Ni bakandina taka. Ena ndona ngauna. Ni buke ya uturanga. Lalu saya datang lagi. Orang saya relu mutalai. Alelu kereta terus misi mandangan. Seragam mandangan elu muni salvation. Thank you Jesus. Lord, let's anoint the salvation of a human soul. As we preach the gospel. Touch. Hallelujah. Mama, Lord, I break every yoke. Lies of the devil. Satan, your time is over. Touch. Touch of the Holy Ghost. Shout it now. Holy Ghost, Sambulibo. Salasura Tebaro. Lasuke Nanganga. Go
victoriously. Oh, touch the Holy Ghost. Karababa. Karama. Karamaba. Karamaba. Mabakani satani dana wa nono na mekila. Soba na longa tangi vikamuni. Elonga tangi vikamuni. Elonga tangi vikamuni. Touch, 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 touch. Hallelujah. Tu da que tale, sokalo, sokalo. Dingoma na ilumu. Hallelujah. Boso, bona kalo. Dore mai. Kila na masugore wa dhabuta way back in 1986 on my deathbed. And God touched me and healed me. Iko ndo boso bona te boroseta ni ko boleka sa no roboti in 1986. Boleka sa no virte but now today it's too late. Ni ko rano to romonde na ulumura no resula kono motoroses. I know who I am. I've been born again. I received Lord Jesus Christ as my Savior and my Lord. Okay, kem do wala lam dang ni bangore. Tal tumori do tarar soni tuku kea mena bebu ke mundo lesu ena sini ko ken dongolo todo ni bango da tuta ke todo kamanda sa sunga sundu manda na seri babi na kalulu manda bele tini rasul wala sini baka bini bina kana langi mesa nona reke marolo malangi ni sa lesu na yalo bekwa kama mosarama iyo na yabo takalo wena kama mosarama iyo na yabo Kita talanta na pakalunga tak na tamata ni kalo. Sudah tirto cukup kita na asas na laku mana nonda boleh tiri soli ni ku antara teba kanon dei tebi naka. Tobo tu ni bali lo tu lepungo menda teba ka. Beira sa pakalunga teken dara bos ni kalo. Bring your best seed. Tamai teba kini langana seri babi ni binango. Teba kanon muitei sa suka sartika na nonda songo ni kuah. Mai baka vere anayana. Kalau berau kataya, kalau malagi
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.